Nii, aga paluksin nüüd vestlusringi siia täna juba teie ees käinud. Läheme järjest. Alustame, ma võtan ise siit ühe koha ära. Eva Truuverk, palun. Aveliina Helm, Kaupo Vipp, Maive Rute, Robert Kitt ja siia seltskonda kutsun lisanduma ka Andrus Treieri ehk siis KIK-i juhataja. Ja meie vestluse sisu saab olema, nii nagu ma lubasin siin lõuna ajal, pidu lõuna järel, et olles kuulanud ära, kuidas asjad on, katsume siis kokku leppida ja asjad paika panna, et KIK saaks siis järgmise 20 aasta jooksul need asjad ära teha. Väikese võib-olla sellise utreeritusega ambitsioonid madalamad kindlasti ei ole, aga ma kõigepealt küsiksin head osalejad teie käest seda ja võib-olla siis, ma ei teagi, kellest alustame, ma küsin ära ja siis vaatame, kellest alustame. Et see, mis me kuulsime, korraga nii lokaalne, aga ka globaalne vaade ja majandustrendid või see majanduse ees seisev väljakutse sinna kõrvale, mis teile lihtsalt tundub, kus kohast me peaksime alustama? Ehk mis on need võtmeküsimused, mis siin lähiaja raamis tuleks kindlasti ära teha, et me saaksime loota pikemale nii-öelda ajale siis sellises keskkonnas, kus me tegelikult tahaksime olla. Ma ei tea, äkki ma alustan Aveliina sinust, et sina kirjeldasid seda meie ees seisvat väljakutset võib-olla kõige kontrastsemalt, kõige selgemalt, et mis need esimesed asjad on, mis sulle tundub, tuleb siis KIK-il meil kõigil korraga tegema hakata? Jaa, sa saad sinna rääkida, me lülitame selle sisse kohe, ma loodan, et saad puldist vajutab. Nii. Tegelikult on Euroopa Liit ka käinud välja sellise termini nagu ümberkujundav muutus, transformative change, mis kätkeb endas üsna palju ja tegelikult võib-olla kõige rohkem ka hoopiski selles vallas, millest Robert ja Maive viimati rääkisid, et kuidas me võiksime jõuda sinna, et keskkond, selle säilimine ja keskkonnakahju on arvestatud õiglaselt sellesse, mida me täna toodame ja tarbime. Ja see justkui võiks üsna niimoodi efektiivselt ümber kujundada ka selle, kuidas me üldse toodame ja kuidas me üldse tarbime. Et seal on palju nüansse, nii nagu võib-olla oma ettekandes proovisin keskenduda siis maakasutusele või sellele, mida ökoloogid saavad panustada, et neid nüansse, mida me peame tegema, on hästi palju, aga see alus on tegelikult ju ainult üks hästi tõhus sektorite ülene kollaboratsioon ja visioon sellest, et täna asjad ei ole ikkagi päris hästi, nad saavad olla oluliselt paremad ja kiiresti saavad olla paremad. Ja et pigem ikka sealt nagu majanduse poole pealt on täna kõige kiirem alustada, et muus osas me muidu tammume aina paigal ja kasvame aina tempokamalt. Robert, näed sa, et majandust on sellisel moel võimalik ümber kujundada seda sama tarneahelat niimoodi maksustades, et see muudab seda olukorda? Sest ma saan aru, et seda põhimõtet saab ju kirjeldada, ütleme, et parim oleks üldse see, kui me tasuksime kõik oma CO2 kulud ise, maksustaks aasta lõpus, mitte tulumaksu ei maksaks, vaid maksaks aasta lõpus oma CO2 maksu. Aga selle ettekujutamine või selle rakendamine ei ole praegu ilmselt, mina ei kujuta ette, kuidas seda tehakse. No, siin saalis on päris mitu inimest, kes numbrites on tõenäoliselt kompetentsemad, aga see mehhanism on ju olemas. Et mehhanism on olemas ja selle metafoor on meil Ida-Virumaal, Eesti suurim investeering viimase 10 aasta jooksul, Auvere elektrijaam, ma ei tea, kas ta mingil määral töötab, piilun Rene otsa, äkki aitad, aga põhimõtteliselt ei tööta, täisvõimsusest on asi väga kaugel. Ehk siis see mehhanism, mis põlevkivi elektrit just nagu me saaks toota, aga ta oleks ka turukõlbulik, see mehhanism on olemas, teda ei toodeta, odavam elekter tuleb meil mujalt.
tegelikult seda sama saaks üle kanda ju teistele valdkondadele samuti. Maive? Et Roberti mõte oleks nüüd lõpuni selge, siis mis selle taga on? Põlevkivi on 2 või isegi 2,5 korda saastavam kui söe peal toodetud elekter, sinna pandi süsiniku hind juurde, meil on sealt põlevkivist liiga kallis toota elektrit. Aga samamoodi on võimalik mõelda, et selline tegelik keskkonna jalajälje või siis vähemalt süsiniku hind, kui me ei suuda tervet keskkonna jalajälje hinda panna toodetele ja teenustele külge. Paneme siis vähemalt selle, mis me suudame välja arvutada ja meil on täna terved sektorid, mille osas me oleme teadlikult nad jätnud kõrvale. Me ei arvuta täna meretranspordile, õhutranspordile, ma ei tea, terve põllumajandus on ka niisugune nii ja naa. Ehk et meil on terve rida sektoreid veel, kus me täna ei võta nende, isegi nagu me ei ole neid kaasanud sinna süsiniku kvootide arvutusse ja me võime ka seda arvutust ise viia täpsemaks. Ja need hakkavad siis suunama ka neid majanduslikke otsuseid. Ja sellepärast oli see minu jutt ka, et kui on üheselt kokku lepitud, kui palju süsiniku jalajälg on mingisugusel majandustegevusel, siis saavad ka rahastajad seda hakata arvesse võtma. See hakkab meie majanduses otseselt viima asju selles suunas, et meie investeeringud läheks rohelisemaks. Siiski lisaks. Ja Avelina lülitame uuesti. Lisaks me tegelikult oskame päris palju asju ka nii-öelda mõõta ja hinnastada. Meil lihtsalt ei ole veel võib-olla päris seal, aga näiteks Euroopa Liit ka... Mis see tähendab, kui sa ütled, me ei ole päris seal? No hetkel näiteks kõik Euroopa riigid mõõdavad ja hinnastavad ja kaardistavad, kaasa arvatud Eesti, oma nii-öelda ökosüsteemi teenuseid või looduse hüvesid. Et puhas vesi siin, aineringe seal, elurikkus siin, kahjuritõrje ja tolmeldamine seal. Need on päris asjad, mida me täna oleme võtnud tasuta ja kasutanud tasuta, aga millel ju tegelikult on hind, sest nende kadumine maksab meile. Ja sinna me jõuame, kui see on majandusarvestusse pandud, kus on millised need rakendused täpselt, kuidas see toimima hakkab. Et siin peab olema hästi palju visiooni ja vabadust ja sellist tahet, aga me jõuame sinna, kui me tegutseme. Robert? Aga siin ei tohiks ära unustada seda, et põlevkivi energeetikas meil on põhimõtteliselt 2,5 elektritootjat või umbes niimoodi. Kui seda me saame siin teha, siin on vähe ettevõtteid. Et kui me oleme ise, alati võiks öelda, et aga näitame eeskuju ja maksustame kõik ära. Ja siis ütleme, mida meie ettevõtja peaks tegema, kes konkureerib Läti, Leedu, Soome ettevõtetega kuskil oma sihtturgudel, eks ju, et kui me siis nagu jõuliselt ise ära maksustame kõik, siis me surume enda tootjad välja, et me peame nagu vaatama, et siin ei piisa sellest, et me teeme Eestis mingi asja. Euroopa Liidu ülen on juba väga hea platvorm, et see aitaks edasi. Ja samas ütleme selleks, mis me räägime, et globaalne lahendus, see ei piisa ka Euroopa Liidu omast, ja siis me ei ole seal, mina ütleks niiviisi, et see puudub ei ole piisavalt valus, et sünniks kokkuleppe. Andrus? Jah, et saan öelda, et me natukene uurime seda teemat ja tegelikult jah, kui me räägime siin rohevõlakirjadest, eks ole, kus emissioonimahud on suured, siis seal nagu on aega ja võimalust süveneda nendesse detailidesse. Aga kui me lähme siis, mis Avelina ütles, et piltlikult öeldes seda tomatit või õuna ostma, et siis sinna sellist metoodikat kehtestada, mis oleks kuidagi arusaadav ja siis nagu kehtiks ja tõepoolest ka rahvusvaheliselt kehtiks, et see on päris keeruline. Et selles mõttes nagu hästi nõus, et ma arvan, et see on tee, mida on vaja uurida ja Eesti kontekstis eriti, kuidas tuua nii-öelda see suur keeruline metoodika, kas või see taksonoomia või mõni muu, et kuidas see tuua nii-öelda lihtinimeseni, sealt hakata seda nagu muutma ja sellega mõjutama seda tarbijat, et see on see keeruline küsimus, aga me teame seda, et just nimelt ka see taksonoomia, seal ju kehtestatakse täpsemad tingimused 21 lõpus, 22 lõpus ja nii edasi, et me teatud protsessidest ei saa jälle ka nagu ette joosta. Aga ma usun, et siin... Avelina vaatab mind, et ta tahaks väga ette joosta praegu, mulle tundub. Jaa, aga siin tuleb jälle see tasakaalu küsimus, et kuidas me teeme seda nii, et me ei kahjusta nagu meie nii-öelda riigi huve võrreldes kellegi teisega. Jaa, ma ei... Lisan nendele kahele asjale väga olulise aspekti juurde, et tõepoolest me oleme Euroopa Liidu sees, meil on ühine turg. Et ärme palun hakka tegema Eestis teistsuguseid reegleid, kui on ülejäänud Euroopas, eks see on kõigile, ma usun, üheselt arusaadav. Me tahame ju toimetada siin suuremas majandusruumis. Aga samas, kui meie võimekus
kokku leppida nendes süsinikuhindades, ei ole veel globaalne. Teeme siis vähemalt Euroopa ühisturul, eks ju, sellised reeglid, mis siin kehtivad, ja tõtt-öelda on ju praegu ka poliitiline debatt on käimas, et võib-olla peaks Euroopa Liidu nii-öelda välispiiril olema mingisugune süsinikumaks, et kui nad tulevad meile kaubaga, mis on toodetud kõrge süsiniku jalajäljega, et võib-olla peaks seda siis kuidagiviisi maksustama meie piiri peal. Ja see debatt tegelikult, ma arvan, on väga oluline ja Eesti võiks siin ka oma arvamuse kujundada. Kaupo? Ma tahtsingi öelda seda, et tegelikult selles visandis ongi ette nähtud see, et see, millele arvestatakse, on see umbes 500 miljonit tarbijat ja et see on oluline turg ja mis võimaldab siis tekitada olukorrad, kus siis täiesti vastutustundetult või ütleme siis vastavatele nõuetele mitte vastav tootmine, et sealt tulevat kaupa tõkestatakse siis kas maksumääradega või mingil muul moel või üldse ei tarbita Euroopa Liidus, et selline kava on, aga kui rääkida nagu päris tegelikult nendest asjadest, siis üks huvitav ülemaailmne projekt on koostöös ju rajatud, kus me saaksime järeldada, et palju võiks maksta inimese elutingimused. Et selle asja nimi on rahvusvaheline kosmosejaam. See on maksnud siiamaale $15 miljardit ja keskmiselt on ta arvestatud 3 elanikule, mis tähendaks siis seda, et elutingimused ühe inimese kohta oleks $5 miljardit, välja arvatud siis raskusjõud, et seda ei ole boonusena. Et kui me niimoodi hakkama vaatama, et me peame nullist hakkama arvestama, siis on see lootusetu. Ma tahan selleni jõuda, et meil ei ole ikkagi muud varianti, kui me peame järgi andma oma tarbimises. Ja see on kõige valusam asi. Jaa, palun, Eva. Ja ma tooks ühe täitsa teise rakursi siia sisse, et kuna küsimus oli see, et mis me kohe peaksime tegema praegu selleks, et planeet püsima jääks ja meie siin püsima jääksime, et ma olen kõigi eelkõnelejatega nõus ja need asjad on väga olulised ja me räägimegi täna majandusest ja keskkonnast, aga ma tooks veel korra selle inimese teema siia sisse, et sattusin just hiljuti lugema ühe ülemaailmselt väga tuntud ja hirmsa inimese Hitleri teemapüstitus selle kohta, et kuidas viia maailm sõtta, et mis selleks peaks tegema. Ja üks põhiasja oli see, et inimesed tuleb kõik omavahel tülli ajada ja just nagu pisiasjades, et kui ma istun kodus jõululaua taga, et ma lähen ka kõigi inimestega seal jõululaua taga tülli. Et kui ma suudan sellise olukorra ühiskonnas saavutada, siis sõda on tehtav. Et siit tuleks nagu vastupidi mõelda, et me peame õppima tegema koostööd, me peame lõpetama kaklemise ja sellise oksa pooleks saagimise täiesti küll väga olulistel teemadel, aga me peame kuulama teist inimest, teist poolt, me peame tegema kompromisse, leidma need koostöökohad, me ei lahenda globaalseid probleeme, sellise suurusjärgu probleeme, millest me täna siin räägime, ilma selleta, et me teeksime koostööd ja aitaksime üksteist. See on esimene asi minu meelest. Mulle väga meeldib see väljend, see ümberkujundav muutus, see kõik tundub kohane, aga samas on selge, et Euroopa Liit ise on olnud üks suur ümberkujundav muutus. Et see on nagu miski, mis jälle täidab mingit sellist järgmist ja järgmist lainet. Ja ma pean ütlema ausalt öeldes, täna siin omavahel, eks omad inimesed kõik, et ma ei näe seda, mis on see päriselt jõud, mis muudab ära seda inimese soovi tarbida. Et see ei ole lihtsalt see, et need tomatid tulevad väga CO2 väikse jalajäljega, et küllap seal keegi ikkagi toob siis kusagilt tomatid, mida saab müüa odavamalt ja mis peaaegu lõhnavad nii nagu koha peal tehtud. Võib-olla see ongi võimatu, jah, aga võib-olla on ka niimoodi, et tegelikult küsisid minult või? Jaa, praegu küsisin sinult. Et tegelikult neid ütleme, me ei taha ju anda järgi nendes mõõdikutes, mida Robert ka näitas, et kus meie elu on läinud paremaks, eks ole, me ei taha, et ma ei tea, lapsed oleks vaesuses või et pered oleks näljas. Et need mõõdikud me tahame hoida ikkagi seal, kus nad on.
ja tahame seda lihtsalt teha väiksema keskkonnajäljega. Ja nüüd mulle väga meeldib küsida selle koha pealt, kas sa usud, et see on võimalik? Kas see tegelikult on võimalik, et me saame ikkagi järjest rohkem kitarre, aga et nende... Ei, aga meil ei ole vaja järjest rohkem kitarre, selles asi ongi, et võib-olla see mõõdik ei olnud see kõige parem seal nendes. Mis te ei mõelnud tõsiselt ka seda? Aga küsimus on selles, et võib-olla selles, et meil on ka praegu hästi monovaateline nägemus heast elust. Tegelikult nägemusi heast elust on palju. Meil on universaalsed mõõdikud, me ei taha, et lapsed oleks vaesuses, me tahame, et tervishoid oleks, aga see mõõdik, kui palju meil kitarre on, tegelikult ei ole universaalselt inimestele omane hea elu mõõdik. Aga see on seotud sellega, et kui meil on 50 aasta jooksul elanikkond planeedil maa kahekordistunud, siis kitarre lihtsalt on loogiliselt poole rohkem tarvis. Et see on nagu muna ja kana natukene siin kohal. Ja Kaupo ja siis kohe Maive. Üks vahva asi on muidugi just seoses Roslingu raamatuga. Üks vahvaid asju on selline rahustamismetoodika ka, mida kasutatakse väga palju. Näidatakse statistiliselt, me teame seda vana ütlemist, et on suured valed, väiksed valed, suured valed ja statistika. Et siis näiteks ka Rosling, ma ei tea miks, aga ta kultiveeris seda sama kultuuri seal. Näiteks, kui me võrdleme vaesust maailmas, eks ole, ja siis anname protsendi elanikkonnast aastal 1970 ja protsendi elanikkonnast aastal 2010. See on ju tegelikult absoluutarvudes, kuigi protsent on langenud, absoluutarvudes on vaesus kasvanud või ütleme elanikkonna juurde kasvanud. Me räägime, et rahustame ennast selle jutuga, et vaadake, kui tore, et meil on ainult 1,18% aastas juurde kasvu, sündide surmade vahe. Et mõtelge, mis hull jama oli 60ndate lõpus, 70ndate alguses, see oli 2,2%, eks ole. Et meil on poole võrra langenud, aga kui me hakkame arvutama natukene, siis me leiame, et tegelikult oleme me praegu maksimumi juures. Meil on ligi 100 miljonit inimest tuleb aastas juurde. Aga me rahustame ennast endiselt sellise statistiliste trikkidega. Minu meelest see on üks asi, mida ma ei tea, kuidas seda ära saaks keelata. Robert. Ikkagi Rosling siiski oskas arvutada ka, et ma ikkagi päris niimoodi ei ole nõus. Ja vaesust ta minu mõttes niimoodi ka välja ei too, tema jaoks sellist abstraktset kategooriat ei ole olemas, vaid on olemas, et kui palju sureb imikuid, kui palju inimesed, mis on keskmine eluiga ja nii edasi, et selles mõttes, ja neid loomulikult normeeritakse, et mingi 1000 või miljoni inimese kohta. Maive, et see põhimõtteline küsimus, eks ju, et kas me saame jätkata, te ise ütlesite ka põhimõtteliselt, et ei saa jätkata samasugust tarbimist, et siin see arusaamine peab muutuma, aga kõik see ümberkujundav muutus, eks terminoloogina, ei näe ju ette seda peamiselt, ta näeb ikkagi ette seda, et me teeme seda kõike roheliselt. Ümberkujundav muutus, see, mis nüüd Euroopas on praegu rohepöörde teema, see on selline nagu poliitikate, Euroopa poliitikate teema, aga ma tahaks natuke haarata sellest mõttest kinni, et kui palju on piisav või mis on hea elu, sest see on tegelikult väga paljuski selles keskmes, mille ümber see debatt käib. Ja ma tulen tagasi selle mõtteviisi juurde, et terve maailm täna vaatab Hollywoodi filme ja ma ei tea, kasutame kõik, mis iganes platvorme, ostame Amazonist raamatuid ja nii edasi. Ehk et me võib-olla ka alateadlikult, aga me võtame sellist ameerikalikku elustiili, nende tarbimismudeleid üle läbi kõigi nende kanalite, kus me oleme selles kultuuri mõju väljas. Võib-olla see ei ole väga hea. Võib-olla me võiksime vaadata rohkem, ma ei tea, Hispaania filme või koduseid Eesti asju ja defineerida enda jaoks ühiskonnana selle meie heaolu, meie hea elu nende asjade järgi, millesse meie siin usume. Ei pea olema võib-olla tohutud äärelinna majad, ma ei tea, kui tohutu suurte kappidega ja ma ei tea, 3 autoga, eks ju. Võib-olla meie jaoks see ei ole see, mis me hea eluna mõistame. Võib-olla meile meie terviklik raba ja tore mets on olulisemad. Ehk et ma tahan öelda, et me peaksime nagu selles suunas ka mõtlema. Ja tegelikult, kui me otsime neid nagu märke, siis me leiame ka Euroopas neid märke, et küpsuse saavutanud ühiskonnad hakkavad hindama rohkem neid asju, mida on raske numbrisse panna. Vaatame kas või Saksamaad. Hinnatakse looduskeskkonna, hinnatakse neid asju, mis on, ma ei tea, terve elustiili,
terve inimese asjaga seotud, need ei ole ainult majanduskasvust. Ehk et kui me Euroopas ka otsime neid sedalaadi trende, mis ei ole ainult tarbimisest sõltuvad, me juba näeme neid tekkimas. Andrus, siis Avelina ja kohe Kaupo. Tahtsingi just öelda, et seal Rostingu raamatus on ju ilusti piltidega, ehk et rääkides lihtsusest, et taldrik, hambari, eks ole, mitu hambari kellelgi ja nii edasi, et umbes nii saab väga lihtsalt tegelikult defineerida, mis sul eluks vaja on. Ja teine võib-olla jah, et tal vist kas $14 pealt päevas läks vist see piir, eks ole, et me oleme selgelt nagu need kõige rikkamad täna. Et kui juba need konteksti panna, siis see mõju tegelikult on nagu päris suur. Aga ma ei ütle, et see oleks nagu selles mõttes lihtne, et rahvas tahab ikka seda, mida saab, et selles mõttes sellest ainult ei piisa. Aga ma arvan ka väga variserlik või kuidagi öelda, et inimest ise teenides siin üle $14 olles eliitklubis, siis minna nendele inimestele, kes teenivad alla $1 öelda, et kuulge, aga lõpetage saastamine, et see Ärge jamage, eks ju, et ärge trügige üles poole. Avelina? Õnneks on ka ju tegelikult näidatud seda, et jah, maakera talub ära ka 10 miljardit inimest, tõepoolest. Need kõik 10 miljardit inimest saavad endale kitarri, aga võib-olla ainult ühe. Ja need 10 miljardit inimest ei saa elada nii nagu Ameerikas, aga nad saavad elada hästi. Ja kui me hoiame seda visiooni silmes, et see on, sinna me peame jõudma, aga selleks on mõningad ohverdused või ütleme transformatsioonid vajalikud. Kaupol oli ja siis ma ja üks suur mure on ikkagi seesama juurdekasv, elanikkonna juurdekasv, kuidas seda mõjutada. Kadunud Pentti Linkola rääkis sellest, kuidas seda saaks mõjutada, on teada, et teda hakati nimetama ökofašistiks, eks ole, aga tegelikkuses, kus kohas see kasvu paradigma siis tuleb? See tuleb ju sellest, et kui meil ei oleks majanduse kasvu praegu, siis tähendaks see iga-aastane 100 miljonit inimest juurde, tähendaks seda, et me peaksime oma hüvesid siis ju 100 miljoni inimesega rohkem jaotama. Ja seda me ju ometi teha ei taha, paraku. Nii et neid küsimusi tuleks minu meelest hakata arutama sellest kõige valusamast punktist, aga meil ei ole ühtegi lähenemist või ühtegi võimalust isegi sellest küsimusest rääkida. No praegu räägime, Maive kohe võtab, jah. Loomulikult räägime. Mis on olnud see transformeeriv muudatus nendes ühiskondades, ka Eesti ühiskonnas, mis on tegelikult siis vähendanud sündimust perekondades, on 2 trendi. Naised saavad haridust ja vabandage, neid piirkondi on meil maailmas veel küll ja küll, kus see ei ole niiviisi. Naised saavad haridust ja tekivad siis sellised, ütleme, ühiskondlikud, turvameede on natuke võib naljakas sõna öelda, aga tekivad mingisugused pensionivõimalused, tekib inimestel võimalus säästa ja seal on see, nagu selle kivi taga on see asi natuke kinni. Me oleme näinud, kuidas Hiinas tehti küll jõuliselt see ühe lapse poliitikaga, aga täna, kus nad on hakanud seda poliitikat leevendama, ega see ei tähenda, et nüüd hakkaks hiinlased jälle saama seal suuri perekondi. Et see muudatus toimub ära 1 või 2 generatsiooni jooksul. Ka Korea on tegelikult seda näidanud, Lõuna-Korea. Et see on minu meelest üks asi, mis, kui me räägime globaalses võtmes, naiste haridused, naiste võimalused, see on väga oluline teema. Aga teine, millest me üldse rääkinud ei ole täna, ja ma tahaks eriti nüüd selle viimase märkuse juures selle juurde tulla, me räägime niiviisi, nagu oleks meie materiaalne hüve kuidagi staatiline ja me peame seda siis nüüd täpselt kuidagi ära jagama ja kui on rohkem suid laua ääres, siis jääme nälga. Ei ole ju nii. Meil on tehnoloogia areng, meie lehmad on läinud suuremaks, meie põllud on viljakamad, meil on seda pirukat, mida jagada, on ju rohkem tänu meie tehnoloogia arengule. Iseasi, et me peame suunama, see tehnoloogia meid ära jälita, see tehnoloogiat on vaja suunata, et oleks roheline. Aga meil on, mida jagada rohkem kui eile. Kohe, Andrus, mulle lihtsalt meeldib, iga kord, kui räägitakse, et lehmad on läinud suuremaks, kõik vaatad Robertit. See on tekkinud toreda traditsioon juba. Ja, Andrus, palun. Ma tegelikult ei tahtnud seda kommenteerida, jah. Et ma nagu võib-olla püüaks nagu olla positiivne, et jällegi, eks ole, et need trendid, natukene nagu Avelinagi rääkis, et see rahvastik kasvab, eks ole, jällegi seal on omad põhjused ja siis ta stabiliseerub ja mingi maani ta kasvab selles mõttes, et see sündivus oli lihtsalt kõrge mingil perioodil, haigusi oli vähe, eks.
Aga võib-olla võiks seda vaadata ka nii, et minu arvates jumal tänatud, et see inimeste arv nii suur on. Sest muidu me täna siin ei istuks ja me ei räägiks nendest asjadest. Et see on võib-olla see sein, mis nagu tekitab selle, et kuulge, aga järsku peaks nüüd mõtlema, et mis saab. Robert. Faktid räägivad ikkagi seda keelt, et maailma rahvastik oli suhteliselt stabiilne, sünnid, mis on mingi spetstermin, aga põhimõtteliselt mingisuguse eas naiste kohta sündide arv oli stabiilne ja imikute suremus oli ka stabiilne, mõlemad olid kõrged. Maailma rahvastiku kasv on pidurdunud tänu sellele, et meditsiin on olnud kättesaadav ja et imikud ei sure enam ära, mis on omakorda olnud kaasa sotsiaalmajandusliku muudatuse, ehk siis sa ei pea füüsiliselt, selleks, et olla taastootev, sa ei pea nii palju sünnitama, kuna 1 või 2 need jäävad ka elama. Ja paralleelselt ma olen täiesti nõus, et paralleelselt see, et meil ikkagi kuskil täna 100 aastat tagasi sellel konverentsil, ma ei tea, kas naised oleks olnud või vist juba oleks, aga 150 aastat tagasi ei oleks. Nad oleks olnud teisel korrusel. Nad oleks võtnud meid vastu, mehi oleks võetud vastu ja pannud nende riidide. Selles mõttes ma arvan, et see on nagu ka kordama. Just, Avelina. Ma tahtsin võib-olla lisada ikkagi juurde sellele, mis Maive rääkis, et ühest küljest ei ole meie olemasolevad hüved staatilised, aga me ei saa ka eeldada, et need seni toimunud nii-öelda hüpped, näiteks see, et see lehm on ikkagi hakanud tootma 10 000 liitrit või tonni, aastas. 10 000 liitrit kuus. Liitrit aastas. Tonni aastas. Ja 10 tonni aastas. Jah, nii. Suur. Aga et see ei ole selles suhtes, ka see ei ole staatiline, sest seesama, et kui mina oma ettekandes püüdsin rääkida keskkonna mõjust, siis see keskkonnamõju hakkabki seda otsa sööma, meie ressursi otsa sööma ja me ei pruugi ja me ei ole oma tehnoloogiaga seal, et seda nii-öelda mitigeerida või puhverdada. Süsinikuga ja kliimamuutustega sama lugu. Meil ei ole mitte ühtegi tehnoloogilist potti, kuhu see ikkagi panna. Probleem kuhjub, aga seda lahendust, et mis seda lahendaks, ei ole. Välja arvatud ainult üks tee, eks ole, parem looduskasutus, targem säästmine ja emissioonide vähendamine. Maive vist tahab vastata siin kohe sellele. Aga ma võin ära oodata. Kaupo kõigepealt, palun siis. Ma tahtsin ka ikkagi tähelepanu sellele pöörata, et meil on sellised teatavad kujutused, aga me näeme tegelikkuses, et me oleme absoluutarvudelt kõige kõrgema elanikkonna juurdekasvuga perioodis praegu. Inimkonna ajaloo kõige kõrgema perioodi juures. Teine asi, tehnoloogiad, mille peale me räägime nendest väga palju ja peame neid olulisteks. Aga tehnoloogiad ei ole energiasisendid. Tehnoloogiad on süsteemid, mida me saame kasutada energiasisendi muundamiseks meile vajalikuks energialiigiks või mingisuguseks tarbeks. Aga nad ise ei ole energiaga varustajad meile. Et see on meie probleem, et meil on see sisend piiratud ja meie rahva hulk kasvab. Need on need probleemid, mida tuleks kõigepealt hakata lahendama. Maive. Tehnoloogia kõige laiemas mõistes on meid juba kiviajast peale ja järjest paremini aidanud elada. Me oleme õppinud toitu keetma, see on meil võimaldanud paremini toidust omandada neid kaloreid ja energiat ja nii edasi. Tänases päevas ma olen nõus, et meil võib-olla kõiki lahendusi veel ei ole, aga sellepärast ka siin seltskonnas me peamegi suruma meie parimaid päid selles suunas, et neid tehnoloogiaid leida. Ja toon kas või väga hiljutise näite, eile oli Tesla akupäev. Teate, kuidas see oli innustav ja inspireeriv? Mida nad on teinud? Nad on võtnud selle sama elektriautode ja ka salvestustehnoloogiate jaoks vajaliku akutehnoloogia pulkadeks lahti. Kogu protsessi ja igal pool asjades, mis on kuidagi nagu ammu arvatud, et seal enam midagi päästa ei ole, nad on igal pool leidnud mingi võimaluse kokku hoida. Vähem neid materjale, mis on, looduses, ma ei tea, seal need koobalti teemad, eks ju, vähem neid võib-olla üldse loobuda, vähem energiakulu, et nad suruvad igatepidi seda asja sinna, et oleks järjest rohelisem. Ja ma arvan, et ka mujal tootmises tegelikult on meil reserve küll ja küll. Ja siin on muidugi Eestis üks probleem, et kui me vaatame oma tänast lisandväärtust, me oleme peaaegu 2 või 2,5 korda suurema ressursi kasutusega kui Euroopa. Siin on hulk tööd vaja teha.
tegelikult praegu üks hetk korraks, ma korraks ütlen veel, andke käega märku ja andke siis helisignaal ka kohe, kui on saalis küsimus. Teil tegelikult on õigus sellesse vestlusesse oma mõtte juurde panna, nii et andke käega märku kohe, kui see soov on. Nii ja nüüd. Ja ma tahtsin lihtsalt öelda, et me hästi palju kirjeldame seda, mis on olnud ja mis on praegu, aga me peaks rohkem keskenduma sellele, et mida me tegelikult teeme ja kuidas me saame asju paremaks muuta ja vastu astuda kõigele sellele, mis halvasti on. Ja praegu mind kõnetas väga Maive see Tesla jutt, et see on täpselt see, mida peaks tegema igaüks kodus tööl ja puhkehetkel. Vaatama üle kõik oma tegevuse, iga pisikesegi kui ressursi kaokoha, kus on need asjad, kus ma saaksin kokku hoida, kus on need asjad, kus ma saaksin targemalt tarbida, kus on need asjad, kus ma võib-olla ei peaks ostma või viskama ära. Neid kohti on väga palju, neid on tõesti, meil on omal kodus inimesena, meil on omal firmades, kus me töötame ja protsesse juhime, et me peame lähenema protsessipõhiselt, ressursipõhiselt ja hakkama asju lihtsalt otsast samm-sammult paremaks muutma. Avelina. Tahtsin tegelikult ikkagi minna ajalukku tagasi ja rääkida sellest lehmast veel. Et kuidas sai lehm nii suureks? Oli sellest, et meil oli põllumajanduse roheline revolutsioon. Ja sel ajal oli samasugune diskussioon, kus öeldi, et nüüd me saame hakata tänu, lämmastikväetistele, tänu parematele sortidele, tänu sordiaretusele, fantastilised asjad, me saame hakata tootma oluliselt rohkem pindala ühiku kohta toitu. Ja saimegi kordades rohkem. Ja ka siis oli arutelu, et see on suhteliselt suure keskkonnakuluga, see lähenemine. Aga kuna me saame ühe pindalaühiku kohta rohkem, siis meil jääb vaata, kui palju ruumi järgi loodusele, eks. Ja oli diskussioon, Borlaug ütles seda sama. Mis see kaasa tõi, oli see, et mitte ei jäänud rohkem ruumi loodusele, vaid pindalad muutusid suuremaks, inimkond kasvas, toitu kulus aina rohkem, raiskame ka aina rohkem, nii palju nagu oleks nagu tonnides, ongi tonnides. No. Et põhimõtteliselt see sama progress saab jätkuda. Me saamegi ja me peame näiteks toidu tootmises liikuma ja olemagi väikestel pindadel, aga samal ajal siis aksepteerima seda, et tõepoolest jäägu see loodus siis sinna, kus ta on. Et kuidas me nüüd selle nagu ikkagi ära lahendame kõikide GMO-dega, mina olen väga selle poolt, et tulgu, olgu, parandagu, et need on need teed, mida mööda me peame minema. Aga samal ajal ärme siis unusta ära, ärme lähe uuesti selle sama rada pidi sinna, kus me juba oleme korra. Maive, siis on saalis küsimus. Tahtsin kõigest Aveliina seda mõttekäiku väga toetada, et tegelikult kui meil õnnestub see meie jaoks vajalik toit toota väiksema pinna peal, aga jätkem siis tõepoolest loodusele neid elupaikasid, eks ju, mida praegu hädasti vaja on. Ja kui me seda suudaksime nagu paremini kokku viia, et me saame oma vajadused rahuldatud ja jätame siis selle ülejäänud pinna tõesti loodusele ja metsale. Mets absorbeerib seda süsinikku, eks ju. Palun, eks ju. Et see on asi, mis toit töötab. Ma lihtsalt küsin, et kui meil on näiteks Robertiga kahekesi kõrvuti need maatükid, Robert mõtleb selle tehnoloogia välja ja paneb endale selle asja seal püsti. Minu maatükk on seal kõrval. Ja mina vaatan üle aia, kuidas Robertil seal maasikaid jõuab isegi kasvatada, sest et tal on suuremad lehmad, kes paneb siis selle käe ette, et mina ei tohi seda sama hakata tegema, mis Robert on seal teinud juba. Ma ei tea, mis see küsimuse point nagu oli, aga point on selles, et kui need kaks maatükki on kõrvuti, et mina tahan ka seal samas toota. Aga kui selle metsakasvatuse eest ka äkki makstakse tiba raha, siis võiks ju panna metsa kasvama, see võtab õhust seda CO2 ära, nii et vähe ei ole. Tuleb sama palju maksta muidugi, et ma ikkagi saaks sama tagasi. Palun. Nii, kui siin nähakse lahendus sellest, et hakatakse tootmist süsiniku mõttes täiendavalt veel maksustama, siis see ju tegelikult tähendab seda, et kogu see maksustamine tuleb kallale või ühesõnaga pannakse peale sellele ühiskonna vähemusele, ühiskonna liikmete vähemusele, kes ühiskonna üleval peab. Ehk siis on see küsimus, et kuidas siis maksustatakse seda teist poolt, neid, kes ei pea ühiskonda üleval, vaid kes lasevad oma keskkonna jalajälje teha sellel vähemusel. Kas see peaks olema kuidagimoodi õiglane lahendus? Te peate silmas seda, et ettevõtja peab siis hakkama maksma seda maksu? No see ei ole ainult mitte ettevõtja, see on tegelikult kõik need inimesed, kes ettevõtlussektoris töötavad. Nemad kõik loovad selle lisandväärtuse, mis jagatakse ühiskonnas laiali, millest kogu ühiskond elab. Aga praegu räägitakse kogu aeg, et maksustame tootmist, mis tähendabki seda, et maksustatakse ainult neid, kes loovad lisandväärtust. Andrus andis kõigepealt ja kohe siis Andrus, ole hea. Nii palju, kui mina sellest debatist olen aru saanud, siis see maksustamine liigub ju sinna suunas, et kas mind on kuulda? Saastaja maksab. Kes on saastaja?
kas on tootmine, ei ole tootmine, saastaja olen mina, kes ma poes selle asja ostan. Ehk et see lõpptarbija on see, keda tegelikult peaks maksustama. Et ma olen nagu hästi nõus, et jah, see nii-öelda see tootja ei ole ju selles kuidagimoodi nagu süüdi, et see tarbija põhimõtteliselt tahab seda, aga see tarbija peab ühel hetkel hakkama tegema valikuid. Ja mida ma tahan öelda, on see, et mis iganes maksustamist või muud asja me räägime sellest tarbija võtmes ilmselt. Mina sain ka sellest debatist täpselt niimoodi, täpselt vastupidi sulle ja samamoodi nagu sina aru, et küsimus on hästi lihtne. Küsimus on selles, et saastaja ehk siis tarbija maksab selle kinni ja mida me ei näe siin kollektiivselt on poliitilist mehhanismust, kes ütleks, et edaspidi maksavad Hollandi plastmast tomatid 10 korda rohkem. Et sinna tuleb saastemaks juurde või Lõuna-Aafrika need õunad. Et selles mõttes, et mis see nagu muidu on nüüd triviaalne lahendus on. Et aga sellest saavad kõik aru, et ettevõtjatele ei saa seda maksu panna, mis tähendab seda, et see tuleb panna tarbijale, mis tähendab seda, et seda ei ole võimalik kokku leppida. Ma tahan näha neid poliitikuid, kes lähevad tarbija tasku kallale. Me tahame kõik seda näha, see ongi probleem. Ettevõtlust ja ettevõtjaid on niivõrd vähe, neid võib kottida kogu aeg, aga kes läheb valija tasku kallale, ei usu. Ei, mina ei usu, et ka ettevõtjaid saab lõpmatuseni kottida ja ma arvan, et see nagu ettevõtted on, me oleme siin täpselt ühel meelel, aga see ju kogu selle kliimaküsimuse uba ongi, et selle peavad põhimõtteliselt kõik inimesed, üksikud, mis on see kodumajapidamised ja need teised, peavad astuma 3 sammu tagasi ja ütlema, et nüüd rohkem ei saa osta. Maive? Tahan täiendada seda, et ma ikkagi arvan, et ettevõtjad ka nüüd päris ei pääse. Et kui ettevõte on saastav, siis võib-olla peab ka seal mingisugune maks peal olema, aga kuidas see täpselt hakkab kujunema, hätame selle nagu ühiskondliku debati nagu kohaks ka, aga me täna ju üht-teist juba näeme, eks ju, neid süsinikukvoote ja see kauplemise mehhanism on juba otsast olemas ja eks mis see ettevõtja siis teeb, ta oma hinna paneb siis selle maksu paneb oma toodete ja teenuste hinna sisse, see jõuab lõpuks tarbijani välja. Ja Roberti küsimuse peale, et kas siis jõuavad need hinnad ka kuidagi, kas see süsiniku hind kuidagi ka peegeldub siis selles tomati hinnas, kui lennukilomeeter oleks ka kuidagi viisi maksustatud, mis täna ei ole, siis küllap hakkaksid ka need tomatid teistsugust hinda maksma meie poes. Nii et see on selline, ma ütleksin, väga oluline debati küsimus, et kuidas tegelikult need keskkonna ja kliimakulud hakkaksid jõudma läbi ettevõtluse, läbi maksusüsteemi ikkagi tarbijateni ka. Aga hääldame välja, küsimus on selles, kuidas teha üli ebapopulaarne otsus, et need inimeste elujärg kehvemaks läheb. Avelina? Mina võib-olla mõtlen, et võtta see keskkonna ja kliimateema on selline, et see ei lähegi ära. Ta homme on veel teravam kui täna ja ülehomme on veel teravam kui eile, homme. Et ta kasvab ja kumuleerub ja need kulutused, mis me peame tegelikult tegema täna, näiteks, et ära hoida tulevikukahjusid, need kulutused täna on murdosa võrreldes selle kulutusega, mis me peame tegema 5 aasta pärast või 10 aasta pärast. Ja võib-olla ka ühiskonna tasandil mingi hetk need otsused, kus mingi hetk jõuab kätte aasta, mil kõik signaalid viivad selleni, et valija ise ütleb, et teeme midagi nüüd. See võib olla siis juba natuke liiga hilja ja natuke liiga kulukas, mida tuleb igati ennetada, aga ma lihtsalt tahan öelda, et see teema ei lähe mitte kuskile ära. See seal panganduses jääb, majanduses jääb, igal pool jääb, te jäätegi sellega rinda pistma ja ta aina kumuleerub. Ehk siis põhimõtteliselt ütled sa seda, et enne kui saba ei kärssa, enne ei muutu mitte midagi? Ei, ma ei ütle seda, ma ütlen seda, et meil peab olema nagu tarkust ja oskust ennetada ikkagi, mitte päris viimasel hetkel või ütleme pärast juba viimast hetke alustada nendega, siis kui ka iga üks ühiskonnas viimane, kui inimene on aru saanud, et nüüd põleb, et peab olema jõudu enne teha, aga ma ütlen ka seda, et see teadlikkus või nimetame seda teadlikkuseks või see arusaam sellest, et see on oluline ja midagi tuleb ette võtta, aina kasvab. Inimesed mingi hetk ütlevad, võta ära mul see 3. kitarr ja ma olen rahul, et seni kuni vähemalt see püsib, mis mul on. Aitäh, väga tore. Kas on veel küsimusi saalis? Kui meeldib mingi jutt, muidugi võib aplodeerida vahepeal. Need nagu teesklevad seal ainult, imiteerivad seda. Jaa, kas on veel käsi? Kui käsi ei ole, siis Maivel on, aga... Tahan öelda veel midagi? No palun, mina ei saa keelata. Tahan väga öelda seda, et meil see jutt kipub sinnapoole umbes minema, et kõigilt võetakse midagi ära ja kuidagi kõik läheb kehvemaks. Maive, kas nüüd tuleb poliitik praegu välja? Ei, kuulge, võimalused avanevad ju ka ometigi. Ja ma viitaksin Eevale tagasi, kes meil Rohetiigrist väga palju ei rääkinud, aga mina olin küll väga
positiivselt üllatunud, kui seal Rohetiigri laua ääres ettevõtjad tulid ise välja selle jutuga, et kuulge, et siin on võimalus, võib-olla saame mingisuguse toote või saame mingi tehnoloogia või uue äpi, mis iganes, mis võib pärast nagu ekspordiks. Ehk me praegu selle kõige kasutamises tegelikult teeme seda ikkagi erakordselt rumalalt veel. Me võiksime otsida mingeid võimalusi ka, et mitte ainult vaadata, kuidas kõik nagu, ma ei tea, kinni keeratakse. Ja tegelikult, uskuge mind, täna on juba, me oleme jõudnud ka Eestis sinnamaani, et inimesed, kes päriselt mõtlevad oma tuleviku, oma laste tuleviku peale, nad on juba täna aru saanud sellest, et ma pean reaalselt tegutsema. Ja eelkõige on need just ettevõtjad, kes on sellest aru saanud, sest ettevõtjad on kõige dünaamilisem ja kõige suutlikum osa meie ühiskonnast. Meid on 5% on ettevõtjaid ainult, aga nemad suudavad tegelikke muutusi teha ja väga paljud Eesti sellised tippettevõtjad on täna aru saanud ja on otsustanud, et nende muutustega tuleb peale alustada ja tegelikult ei pea olema äri kahjumlik, kui sa oled keskkonnasõbralik. Vastupidi, juba täna on võimalik leida need vahendid ja võimalused, et äri oleks edukas ja keskkond oleks hoitud, need kaks asja omavahel kokku panna. Ja see mõtteviis praegu kasvab ja areneb Eestis täie hooga ja seda, mida ma ka samamoodi olen kuulnud Rohetiigri laua taga ettevõtjaid rääkimas, ma kogu aeg tahaks öelda vau lihtsalt. Väga tore, mulle väga meeldib, et me jõudsime selle Rohetiigri juurde, sest selline lõpuettepanek, see ei ole küsimus, kes teab, see võiks kirjeldada mõnda sellist projekti, liikumist, nähtust, kas Eestis või kusagil kaugemal, mis reaalselt muudab selgelt mängu, mis teile endale meenub ja mis on lihtsalt väga inspireeriv näide. Kui selline tuleb, ei ole kohustust, ei pea igaüks kangutades meenutama, aga kui tuleb, siis siin lõpuringiks võiks seda jagada. Kes alustab? Ma räägin siis Rohetiigrist, kui keegi ei taha. Et jah, kui sa küsid näiteid, siis me oleme saanud innustust Rohetiigri seltskonnas tiigrihüppest, mis 95. aastal leiutati Eestis, välja mõeldi ja kõigi 3 sektori üleselt hakkas muutma meie elukorraldust. Tänaseks 25 aastat hiljem me tegeleme küberjulgeolekuga, meil on e-residendid ja me oleme maailmas eestkõneleja nendel teemadel. Ja ma olen täiesti kindel, et kui me läheme praegu keskkonnateemalise platvormiga samamoodi liikvele natukene enne teisi maailmas, me võtame ennast kokku kõik kõige targemad, helgemad, tublimad eestimaalased, siis me suudame siin välja mõelda sellise ägeda visiooni ja mudeli, et kui me seda nüüd rakendama hakkame, siis 10 aasta pärast oleme me eestlastena keskkonnateemadel eestkõnelejad maailmas ja me suudame päriselt neid muutusi siin ellu viia, mis saavad olla eeskujuks kõigile teistele. Rohetiiger.ee, sealt saab vaadata. No, ülemaailmselt võib-olla üks tuntud algatusi, mida on lihtne ka internetist üles leida, on transition towns või üleminekulinnad. Aga seal see ideoloogia on natukene siis teine, et ideoloogia on siis selles, et mitte pühendada ja raisata jõudu sellele, et rääkida globaalsel tasandil asjadest, kui halvasti nad on, vaid just lokaalselt hakata tegutsema sellisel viisil, et kogukonnad oleksid siis nii-öelda võimelised paindlikult reageerima sellele, mis tõenäoliselt järgnemas on, et ükskõik kui hulluks või kui hästi see läheb, aga põhimõte on selles, et igal juhul me peame oma sellises standardites, on vähemalt see kuldne miljard, peab nendest standarditest natukene taganema, ükskõik kuidas see asi edasi juhtuma hakkab. Ja need asulad ja linnad ja külad, kes on selle liikumisega ühinenud, nemad püüavad sellist eluviisi juba praegu juurutada. Et see on selles mõttes väga huvitav ja seal on väga palju selliseid erinevaid põnevaid lähenemisi, et kuidas neid asju teha. Väga tore, aitäh. Järgmisena. Maive. Minu näide tuleb Saksamaalt. Euroopa juhtivaid ettevõtteid maailmas väga suur ja tuntud ettevõtte Volkswagen on viimaks ometi aga võtnud väga selge suuna minna üle elektriautode tootmisele ja teistpidi ka siis Saksa valitsus on võtnud
selge suuna, et nad teevad ka need taristud valmis, ehk et see tohutu diiselmootoritega, ka bensiinimootoritega saastamine peaks ka Euroopas kiiremas korras hakkama vähenema. Minu meelest väga tugev samm ja ma loodan, et me kõik paneme tähele, missugune transformatsioon võiks sellest tulla meie igasugusele allhanketööstusele, mis sellega seotud on. Robert. Ma jäin natuke kurvaks, et mul sellest ettekandest tarneahelatest keegi ei meenuta midagi lehmadest ja kitarridest, aga minu rõõmu kõik ikka arusaavates asjadest, eks ju, nagu mõista. Minu rõõm tuleb sellest, et need samad kitarrid, et kui ma kolmandat enam ei vaja, et siis tegelikult meil on kõik inimesed on erinevad materiaalsel tasemel ja heaolul ja on uus kasutuskeskused, mis on tegelikult väga paljudele inimestele abiks olnud ja ma arvan, paljud inimesed sellega tegelevad või viivad oma asju midagi sinna ja aitavad inimesi, aga see on kõik väga materiaalne. Et minu näide on 5 aastat vana, et meil on kõigil vara käes, mida ei saa mõõta bensiiniliitrites või rahas, see on aeg. Ja tegelikult annetame aega, mis me panime 5 aastat tagasi käima, on algatus, kus on inimesed on võtnud 1 päeva aastas selleks, üldiselt on see lihtsam organiseerida läbi töökollektiivide, aga inimesed on võtnud 1 päeva aastas, millega minnakse kellelegi appi, kes seda parasjagu vajab. Rõõm on vastastikune ja üldiselt kogukonna tunne kasvab päris palju, et selleks ei ole vaja midagi muud, kui võtta lihtsalt 1 päev aastas selliseks tegevuseks. Ja ma arvan, et see teeb kindlasti paremaks. Aitäh, Avelina. Andrus. Ma tean viimaseks. Minul kõige südamelähedasem ise või millest ma räägiks on, mina olen seda kogu teemat mõtestanud nii, et meil on 2 suurt probleemi, eks ole, emissioonid kliimale ja maakasutus elurikkusele. Võtamegi kõik kokku ja hakkame siis lahendama. Ja ainus, mida siis meie seal oma väikese töörühmaga oleme suutnud teha ja mis tegelikult maailmas on olnud ikkagi üsna unikaalne siiamaani, on seesama igaühe looduskaitse teema. See, et sa tood selle looduskaitse kontseptsiooni iga inimeseni ja ütled, et siin samas maastikus see sinu ruutmeeter, see on väga oluline, sest et ta on oluline. Me näeme seda kõikides oma teadustöödes. Ja minul on olnud hästi inspireeriv endale see, kui hästi see inimesi on kõnetanud. Ma olen nii paljudega rääkinud, nii palju inimesi, nii palju kogukondi, kes hakkavadki vaatama oma ümbrust selle pilguga, et kuidas seda vaatab putukas või mükoriisaseen või lind. Ja see on üks samasugune lahendus, mis võib Eestist võrsuda Euroopasse, Euroopast maailma, et me saame ja muudame maastikke enda ümber, see kilomeeter sinna, see kilomeeter tänna elurikkuse sõbralikuks. Ja siis näiteks rohemeeter.ee on see leht, kus te seda vaadata saate, et kuidas seda teha. Et meie ülikoolis püüame sellega aina edasi minna ja tuua sinna sellesse samasse asukoha põhisesse looduskaitse soovitustesse sisse erinevaid komponente, ökosüsteemi teenuseid, süsiniku sidumist, kliimateemat, et põhimõtteliselt lõpuks igaüks igal pool, kus ta maailmas on, teaks, mida tema saab teha. Väga tore, suur aitäh. Andrus. Mõtlesin, et olen eelviimane, et see on midagi öelda, nüüd on kõik ära öeldud, eks. Et jaa, KIK see aasta värvis üle kõik meie värvisime Kloogal ühe kultuurimaja üle. Selline väikene heategu ja kohalik rahvas väga rõõmus. Ütlesid, et see oli tõesti nii kole maja, et nüüd on palju ilusam. Nii et asi hakkab väikestest asjadest pihta, aga teiselt poolt me ei saa ignoreerida neid globaalseid teemasid, et ikkagi see lihtsus. Et kas või, ma ei tea, lehmadest on räägitud, et mina niidan muru. Ausalt ütelda, pool krunti on niitmata, pool on niidetud, kõik väga ökoloogiline, aga miks ma seda teist poolt ei lase pikemaks kasvada, sest pagan, ma ei tea, mis ma selle heinaga peale hakkan pärast, eks ole. Ehk, mida ma tahan öelda, et sellised nagu söödavad lihtsad näited on vaja ja tegelikult tõesti, et jäta see puu natukene kuskile püsti ja sealt hakkab juba asi liikuma, nii et
väiksed asjad ja teeme need lihtsaks, et ma arvan, et sealt hakkab nii üht kui teist liikuma. Jaa, Andrus, Aveliina ütles kui samal ajal, et ta ütleb, mida selle heinaga teha. Mina tahan ka seda, nii et pärast heina kasutamise töötuba Aveliina Helmi juhtimisel. Suur aitäh, lugupeetud arutlejad, teie ees olid Aveliina Helm, Eva Truuberg, Maive Rutte, Kaupo Vipp, Robert Kitt ja Andrus Treier.